unboxing. Ini aku udah siapin masak-masakan dan LOL surprise. Sekarang kita mau buka yang mana dulu ya? Cap cip cup. Kenapa aku pilih mana yang mau dicup? Ini dulu lah. Kalian udah penasaran banget kan? Ya jadi sih. Wow. Enggak, layernya aneh banget guys. Ini guys, aduh. Oh ini ada, nggak ada kan? Oh ada. Ini guys, ada kacamata, ada boneka LOL. Wih, aku dapet boneka yang asli, asik. Nah ini juga asli. Wih, ada mobilnya, mobil LOL. Ada tas LOL, tasnya kayak gitu-gitu warna aja deh. Nih badan-badannya LOL. Ini apa ya? Makanya aku lihat teh. Oh ini HP LOL, lucu ya. Ini dompet LOL. Ini membingungkan. Aduh. Sekarang kita pasang aja kok. Ini aku udah tahu di mana soalnya ini tuh kulitnya coklat. Jadi aku pasti bakal tahu. Aduh. Susah guys. Oh gini, lucu. Gak kembalikan? Ayo benar. Ini lucu banget. Mood kalau ini kayak gimana ya? Aduh susah banget guys. Ini aneh banget, ininya kecil. Aduh susah guys. Susah banget. Aku belum pernah berusaha itu. Aduh susah guys. Susah gimana masa ini gak bakal bisa pasang. Lucu gak bakal bisa guys. Nih hasilnya lucu ya. Ini yang satu kecil, yang satu besar. Ini rambutnya. Iya rambutnya lucu banget. Aku dapat mobil. Mobilnya kayak mobil Kodomo ya. Tapi nggak mungkin Kodomo. Dan ini tasnya kayak gini guys. Ini nggak tahu apa. Kayaknya telepon deh, ini telepon. Oh ini kamera. Kalau diginiin kan kelihatan. Nah ini kacamatanya. Aduh kacamatanya lucu ya. Dan ini. Oh ini begini ya. Nih, tada. HP-nya begini. Nah, sekarang aku mau buka yang ini. Khusus. Nih, aku dapat ini oseng. Aku dapat pisau. Pisaunya kayak gini warna ungu dua-duanya. Nih aku dapat ini. Oh gambarnya kayak gini guys. Ini pisangnya. Pisangnya aku udah punya. Ini sendok garpunya. Dibalik ya. Nih sendok garpunya warna merah dan kalau ininya warna ungu. Jadi agak beda sedikit ya guys. Oh ini dia. Nah ini bisa dicopot guys, bisa dimasukin lagi. Ini so cute, lucu. Ada gelasnya. Dapat ikan guys, dapat ikan. Ini warna ungu, ini warna biru dan ini ikannya sama warna
kuning. Ini gelasnya lucu. Ini bisa dibuka juga loh guys. Lihat tuh. Bisa dibuka sekali. Jadi kalau ini aku udah ada telurnya sama ininya. Jatuh. Dan ini aku dapet telur lagi, tapi ininya tuh beda ya guys. Jadi ini aku dapet kulkas. Aduh, udah stikernya. Ini bisa dibuka kulkasnya. Tuh. Belakangnya juga lihat ini. Ada tempat simpanannya. Jadi ini tuh kelihatan banget nih guys. Ini juga ada. Coba, aduh. Ini bukanya kayak gimana ya? Kayaknya ini gak bisa dibuka deh. Jadi ini tuh cuman berpura-pura saja kebuka guys. Udah simpen aja dulu ya. Wow, dapet kompor. Ini bisa diputar-putar guys. Nih, dapat magic. Ini bisa dibuka, bisa ditutup. Aduh, alamak. Bagaimana ini guys? Aneh ya. Oh ini. Oke guys, kita ngapain dulu ya? Sampai jumpa lagi di Mister Aladin Kedolong di Alisa Zoe Firenza.